Om Swastiastu, mawali malih sareng Ngurah Heri Channel, wantah channel pendidikan. Ring videone sane mangkin jagi katlatarang indik anggah ungguhing lengkara basa Bali. Nanging sedereng punika titiang nyinahang angga, wastan titiange wantah I Gusti Ngurah Heri Mulyartana, pinaka panyuluh basa Bali, Desa Wanagiri. Anggah ungguhing lengkara basa Bali. Duaning basa Bali maderbe kruna-kruna masor singgih, janten sampun lengkara basa Baline kawangun antuk kruna-kruna sane masor singgih, sakadi sane sampun kabaos ring video sane dumun. Duaning asapunika, lengkara-lengkara sane metu taler madue wirasa matios-tiosan manut ring kruna-kruna sane ngwangun lengkara punika. Malarapan antuk wirasanipun, lengkara basa Baline kakepah dados nem-nem, inggih punika lengkara alus singgih, lengkara alus madya, lengkara alus sor, lengkara alus mider, lengkara alus andap, miwah lengkara kasar. Sapunapi panlatarane, ngiring mangkin piarsayang. Lengkara alus singgih. Lengkara alus singgih inggih punika lengkara basa Bali sane mawirasa alus kanggen nyinggihang sang singgih. Ceciren utama lengkara alus singgih nganggen kruna pangentos Ida Ratu Dane. Umpami riki tiang kentenang ring lengkara, dane sampun numbas mobil. Sapunika kaping kalih, Bapak Bupati kantun madue oka alit-alit. Nggih, nika panlataran miwah conto lengkara alus singgih. Kalanturang malih lengkara alus madya. Lengkara alus madya inggih punika lengkara basa Bali alus sane maderbe wirasa makanten kirang alus utawi kantun madya. Ciri utama lengkara alus madya nganggen kruna tiang, jerone, lan ragane. Niki tiang unggahang ring lengkara, nggih. Tiang nunasang antuk linggih jerone. Nah, nika nakenang indik linggih, nggih. Napike ragane ksatria, wisya, utawi sudra kenten, nggih. Mangkin kalanturang malih nganggen lengkara alus sor. Lengkara alus sor inggih punika lengkara sane ngwetuang wirasa alus saha kanggen ngesorang raga utawi ngesorang anake tiosane linggihnyane soran. Ceciren utama lengkara alus sor nganggen kruna pangentos titiang lan ipun. Umpamiang riki ring conto lengkarane, ipun kantun nguug bale banjar. Nggih, bale banjar, bale Bali nika nggih. Nah, nika ipun nyihnayang ragane nggih, sapasira sane kasengguh. Kaping kalih, titiang sampun nunas iwau. Nah, niki yening bakta ring, napi wasane, madya ngajeng, nunas nika sampun ngajeng ngeten nggih. Kalanturang malih ring lengkara alus mider. Lengkara alus mider inggih punika lengkara sane kanggen mabebaos olih sang kairing mabebaos. Ceciren utama lengkara alus mider madaging kruna pangentos iraga miwah druéné. Nggih, iriki jagi kacontohang ring lengkaranipun. Ngiring iraga sinarengan ngastiti Hyang Widi. Kaping kalih, wantah iraga sané patut ngrajegang budaya Baliné. Nika contoné nggih. Kalanturang malih ring lengkara andap. Lengkara andap inggih punika lengkara basa Bali sané maderbé wirasa biasa, nénten kasar taler nénten alus. Ceciren utama lengkara andap nganggén kruna pangentos icang, yang, cai, nyai, raga, bena, i bapa. Minakadi conto iriki ring lengkara, i bapa mara pesan majalan ngebah tiing tali. Icang lakar ngecét témbok malu. Nah, nika nggih lengkara-lengkara andap kénten. Nah, niki sané panguntat niki lengkara kasar nggih. Lengkara kasar inggih punika lengkara basa Bali sané madué wirasa kaon. Yadiastun asapunika nénten ja makasami kruna-kruna sané ngwangun lengkara kasar punika kruna kasar. Ceciren utama lengkara kasar madaging kruna pangentos iba, aké, kai, cicingé, poloné, lan bangsaté. Nah, nika cara raos-raosé kadi mangkin nggih. Niki umpamiang tiang ring lengkara, depang suba apang bangka poloné. Nah, nika lengkara kasar nika. Kaping kalih, men iba ngléklék di sanggah ngaé WC. Nah, nika petakén kénten. Nanging niki wirasané pastika pun kaon kénten. Niki bahasané kasar kénten nggih. Inggih wantah asapunika titiang ngaturang indik anggah-ungguhing lengkara basa Bali. Sinampura ping banget ritatkalaning wénten kaiwangan miwah kakirangan titiang maktayang indik video puniki. Élingang like, komen, share miwah subscribe nggih channel puniki, samangdéna prasida nglimbak malih. Untatin titiang video puniki antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.